Кескененән ерҙе һөйөп үҫтем. Бик яраттым иркен ҡырҙарҙы. Тынды алмай тынып тыңлай инем. Туҡ башаҡтар һуҙған йырҙарҙы. Ел иҫһә лә, ҡыҙҙар көлһә лә, гөл үҫһә лә биҙәп аҡланды. Бөтәһенә күңел шатланды. Бөтәһе лә иҫтә һаҡланды. Сабый күҙе күргән һәр матурлыҡ. Ҡала тиҙәр ҡанға һеңешеп. Сабый йәнгә саф орлоҡтар төшһә, боҙоҡ булмаҫ уның емеше. Боҙоҡ булмаҫ, сөнки шаулы тормош үбеп асыр илһам шишмәһен. Ә тормоштоң тыны сафлыҡ үҙе, сүп-сар ғына юлын киҫмәһен. Шул шишмәне бөгөн урғылдырып, киләсәккә ҡарай юл алдым. Уй-серҙәрҙе уртаҡ бүлербеҙ тип, ауырлыҡты бергә еңербеҙ тип, юлдаш итеп янға йыр алдым.